Kõik viitab sellele, et Venemaa võib valmistada ette uut Oreshniku raketirünnakut Kiievi vastu. Löögi alla võivad sattuda valitsuskvartal ja hoone, kus võimud kogunevad. Venemaa ähvardab uute massiivsete rünnakutega Kiievi vastu ja kutsub kõiki välismaalasi tungivalt üles Ukraina pealinnast kiiresti lahkuma. Kremli esindajad andsid mõista, et on valmis välja laskma veelgi rohkem ballistilisi rakette. Oreshnik ja teised teatasid, et Venemaa Föderatsiooni relvajõud alustavad süsteemsete löökide seeriat Ukraina kaitsetööstuskompleksi ettevõtete ja Kiievi administratiivhoonete pihta. On märkimisväärne, et Vladimir Putini jaoks on isegi välja mõeldud legend, nagu nad teaksid täpselt, kus Kiievis asuvad NATO baasid, mida nad samuti pommitama hakkavad. Vene sõjakorrespondendid juba kisavad, et kuu aja pärast on Kiievis võimatu elada. Ja analüütikud juba seletavad, mis täpselt sundis Kiilast diktaatorit Vladimir Putinit sellise sammu astuma. Ja see pole sugugi mingid suured võidud rindel. Kuid samal ajal juhtus midagi ka Venemaal endal. Moskvas astuti pretsedenditu samm. Moskva oblasti ja Venemaa suurimate linnade kohal suletakse õhuruum peaaegu täielikult tsiviillennunduse jaoks ja see keel kehtib kuni sõja lõpuni. Minu nimi on Aleksei Pitši, arutame seda teemat koos. Aga enne kui alustame, palun tellige see YouTube'i kanal, pange videole like, kirjutage selle video alla ükskõik milline kommentaar ja liituge minu Telegrami kanaliga Pitši News. Selle link on selle video kirjelduses. Niisiis, pärast eelmist rünnakut Kiievile ööl vastu 24. maid sealhulgas rakett Oreshnik. Venemaa välisministeerium kutsus täna välismaalasi üles võimalikult kiiresti Ukraina pealinnast lahkuma seoses löökidega otsustuskeskustele ja juhtimispunktidele Kiievis. Vene diplomaatiline ametkond teatas, et Venemaa Föderatsiooni relvajõud alustavad süsteemsete löökide seeriat Ukraina kaitsetööstuskompleksi ettevõtetele Kiievis. Muuhulgas on jutt projekteerimiskohtadest. Tootmine, programmeerimine ja ettevalmistamine droonide kasutamiseks, mida kasutatakse NATO spetsialistide abiga. Venelased teatasid samuti löökidest nii otsustuskeskuste kui ka juhtimispunktide pihta. Ja edasi tsiteerin. Seoses sellega, et nimetatud objektid asuvad üle kogu Kiievi, hoiatame välisriikide kodanikke, eriti diplomaatiliste esinduste ja rahvusvaheliste organisatsioonide töötajaid, et nad lahkuksid linnast võimalikult kiiresti ning Ukraina pealinna elanikke, et nad ei läheks sõjalise ja administratiivse infrastruktuuri objektide lähedale. Nagu ma juba ütlesin, Igor Vladimir Putin leidis lihtsalt ettekäände nende rünnakute jaoks. Venemaa Föderatsiooni välisministeerium väidab, et Kiievile tehakse lööke selle välja mõeldud Ukraina relvajõudude rünnaku tõttu. 22. mai öösel tavasid löögid Luganski riikliku pedagoogikaülikooli õppehoonet ja ühiselamut Ukrainas okupeeritud Starobelski linnas. Ukraina relvajõudude peastaap lükkas ümber selle Vene vale väidetava löögi kohta tsiviilühiselamule ajutiselt okupeeritud Starobelskis. Tegelikult tabas löök Rubikoni üksuse staapi Starobelski piirkonnas okupeeritud Luganski oblastis. Selgital, et Rubikon on Vene sõjaline eriüksus edasi jõudnud droonitehnoloogiate keskus, mille esindajad ründavad regulaarselt tsiviilelanikke ja tsiviilobjekte meie territooriumil. Danskim objektam na territoori Ukraina. Ukraina relvajõudude juhtkonna annetel tabati samal ööl ka naftatöötlemistehast, laskemoonaladusid, õhutõrjevahendeid, juhtimispunkte ja vastase elavjõudu. Kuid kindlasti mitte ühiselamut. Aga olgem realistid. Kas keegi peale pesemata venelaste tõesti usub, et Vladimir Putin suurendab rünnakuid Kiievi vastu Starobelski pärast? Samal ajal kui Ukraina droonid lihtsalt teevad maatasa naftatöötlemistehaseid üle kogu Venemaa. Tuletan meelde, et sõda Donbassis, sealhulgas Luhanski oblastis ja Starobelskis, on kestnud juba 12 aastat, alates 2014 aastast. Kogu Donbass on juba hävitatud rünnakute tõttu ja kas keegi peale metsikute venelaste usub, et Vladimir Putin otsustas alles nüüd kätte maksta selle välja mõeldud rünnaku eest ühiselamule? Siiski tuletan meelde, et varem väitis Vladimir Putin, et see juhtus ühiselamu ja kolledži rünnaku tagajärjel. Ühiselamu ja kolledži rünnaku tagajärjel hukkus väidetavalt 6 tsiviilisikut ja 39 said vigastada. Kuid iga päevaga mõtlevad venelased välja aina uusi ja uusi ohvrite arve. Ja sellisel Vladimir Putini käitumisel on muidugi mitu põhjust.
Üks peamisi uue ähvarduste laine põhjuseid on seotud sellega, et Vene armee pole rindel strateegilisi edusamme saavutanud. Nende rünnakutega püüab Putin ukrainlastele psühholoogiliselt survet avaldada ja sundida elanikkonda kapituleeruma. Teiseks põhjuseks võib nimetada Moskva püüdlusi, mõjutada rahvusvahelist diplomaatilist kohalolekut Kiievis. Venemaa on juba kahjustanud välismaiseid esindusi ega taha sattuda olukorda, kus tuleb end õigustada, kui rakett tabab mõne mõjuka riigi saatkonda. Ja samal ajal püüab Kreml, nagu ka täiemahulise sissetungi alguses 2022 aastal, saavutada seda, et diplomaadid lahkuksid täielikult Kiievist. Kuid siiski on selle Putini käitumise kõige olulisem põhjus veidi mujal. Kolmandaks põhjuseks on Vladimir Putini katse juhtida venelaste tähelepanu kõrvale sagenenud rünnakutelt Venemaa Föderatsiooni territooriumil ning võimetusest kaitsta omaenda piirkondi ja Moskvat. Et need metsistunud pesemata venelased räägiksid rohkem sellest, kuidas Orešnik tabas Belia Tserkovit, kuidas me nüüd võtame Kiievi 3 päevaga, aga enam mitte 3 päevaga, sõjakorrespondendid räägivad juba 6, nad on vist natuke realistlikumaks muutunud. Et nad arutaksid just seda. Aga mitte sellest, kuidas rünnakud tabavad Moskvad, kuidas rünnatakse naftabaase, kuidas põlevad sadamad ja naftatöötlemistehased 1500 kilomeetri kaugusel piirist. Milleks venelastel sellest rääkida? Las nad räägivad sellest, kuidas Kiievit rünnatakse. Lisaks on seda vaja Putinile, et näidata Venemaa eliidile, et kiilakas arusaamatus Putin, kes ei suuda isegi sõna uraa korralikult välja öelda, tal on ikka veel püssirohtu varuks. Aga probleem on selles, et Putin lasi jälle püksid täis. Esiteks, analüütikud Defense Expressist seadsid tugeva kahtluse alla Vene Föderatsiooni väite Orešniku raketi ülivõimsast hävitusjõust pärast Belia Tserkva tabamiskoha uurimist. Väljaande andmetel tekkisid pärast lahinguplokkide tabamust tavalisse pinnasesse, mitte betooni, vaid tavalisse pinnasesse, umbes 3 meetri läbimõõduga ja kuni 2 meetri sügavused kraatrid. Iga löögi võimsust hinnatakse umbes 5295 kilogrammile trotili ekvivalendis. Trotilovom ekvivalenti. Eksperdid märgivad, et tohutu kokkupõrkekiiruse tõttu aurustusi tabavad elemendid osaliselt, mis tõttu koha peale ei jäänud peaaegu üldse suuri fragmente. Samal ajal olid löögi tagajärjed märksa väiksemad, kui Venemaa pool varem väitis. Defense Express väidab, et löögi kogumõju oli võrreldav umbes 36 tugevdatud lahingupeaga Shahed drooni tabamusega. Samal ajal olid tegelikud kahjustused märksa väiksemad, kui võiks oodata pärast avaldust, et Orešnik suudab läbistada sügavalt kaitstud objekte ja maa-aluseid punkreid. Näiteks. Ja arusaamiseks, Zelenski punker asub üle 90 meetri sügavusel, aga see nõrkus tungis maasse vaid 2 meetrit. Mis 90 meetrit, mis punkrite läbistamisest me räägime? Selline ülivõimas Orešnik. Ja teiseks, Vladimir Putin ise vist eriti ei usu oma ähvarduste edusse. Juba nädala pärast plaanib Venemaa esimest korda sõja algusest saati peaaegu täielikult sulgeda Moskva õhuruumi tsiviillennundusele. Piirangud puudutavad lende kuni 5100 meetri kõrgusel ning see keeld kehtestatakse tähtajatult kuni sõja lõpuni. Piirangud hõlmavad märkimisväärset osa õhuruumist Venemaa pealinna ümber. Läänes piirneb keelutsoon Valgevene piiriga ja Peterburi õhuruumiga. Kirdeosas piirneb see Jekaterinburgi piirkonnaga, idas ja kaguosas Samaraga. Samal ajal on Venemaal ette nähtud mitmeid erandeid. Näiteks lubatakse lennata tellimuslendudel, päästete lennukitel ja nii edasi. Ja nii Putin jälle kõiki üle mängis. Siia panen 3 punkti, teie arvamus ja järeldused, kirjutage selle saate kommentaaridesse, tellige kanal, vajutage kellukesele ja ärge unustage panna laiki. Kui soovite toetada selle YouTube'i töö Venemaal, seda saab tehes annetuse ükskõik millise lingi või rekvisiitide kaudu, mis on selle video kirjelduses või kasutades teie ekraanil olevat QR-koodi. Olen tänulik igasuguse teie toetuse eest. Sellega on kõik, hoidke end, kõike head!